ผมก็มีวิธีอยู่ของผมไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ว่าความเย็นความหนาวทางโน้นก็เป็นความกดอากาศแต่ไม่มีลมเท่าไหร่แต่เวลาที่จะพักก็หาที่ร่มๆหน่อยอย่าไปอยู่ที่ร้อนก็ต้องการไอความอบอุ่นจากพื้นดินช่วยอุณหภูมิของร่างกายนอนหลับไหมครับกลางคืนหลับครับแต่ก็ไม่หลับมากถ้าหลับเองเพราะมันมีเวลาของกลางกดกลางอะไรจะไม่กลางสูงเท่าไหร่กับผมก็มีผ้าที่ทางอเมริกาเขาถวายมันเป็นสีตะกั่วข้างล่างข้างบนก็เป็นผนังผ้าจีวรผ้าสังฆาทับลงอันนั้นก็ปกอีกทีหนึ่งอุณหไอพื้นโลกมันขึ้นมามันก็มาปะทะนั้นมันจะทำให้เกิดความอบอุ่นนี่นะเราก็เลยไม่เดือดร้อนแต่องค์อื่นเดือดร้อนแสดงว่าผ้าปูนอนเอาไปเป็นผ้าผมครับผ้าปูนอนแล้วไปแต่ทุกวันนี้ผ้าปูนอนเราไม่ต้องใช้ถ้าหนาวเราเอาเข้าไว้ข้างบนเลยแต่ผ้าอาบน้ำเราเป็นผ้าปูนอนมันช่วยก็อยู่ในที่ร่มก็ไออุณหภูมิที่มันขึ้นจากผิวดินมีส่วนช่วยเหมือนทำเป็นเต็นท์ครับ He's talking about his tudong or one of his first tudong. What, for 3 months? อาจารย์แสวงอาจารย์เรื่องนี้ all around northeast Thailand. Ended up going to see Luang Ginnery, one of Ajahn Chah's teachers. He's just saying the first 10 days were quite difficult for him. A lot of dukkha vedana from the walking because he hadn't adjusted yet. His first time, there's a lot of pain from carrying the bowl and then getting sunburnt. Walking about 8 or 9 hours a day, and there's a lot of sun. But then he said after about 10 days, the body adjusted. He stopped getting, peeling skin and things. He went black and stayed black, and his shoulder stopped hurting, and then he felt very light and he could walk. And he's saying at night it's freezing cold in those days because there's so much forest in those days. The cold was really much colder than today, and colder than the weather here. So cold that plants were dying. Banana plants, small plants would die from the cold in the morning. And the way he survived at night for sleeping is he made his grot very low. So it's only a little bit off the ground, and then he put his ground sheet over the grot to make like a tent. He just used his bathing cloth as for sleeping, because you get warmth. You find a low level place, like a very low lying piece of land to put his grot, and you get warmth coming up from the ground, and then you make a tent with the ground sheet on top, so that kept all the warmth in, so he could sleep properly. Then the others didn't work that one out, so they were all sort of complaining and moaning that they couldn't sleep at night because it was too cold. But he had a better time with it. การปฏิบัติตัวในการเดินทางอย่างนั้น มันก็ต้องรู้จักวิธีการแม้แต่เรื่องของการฉันบิณฑบาต เราไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านไปมาก็มาฉันแล้วแต่มันจะได้มาการฉันนั่นก็ถือว่า เป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้ ในการที่จะทำหน้าที่ของการ
เดินทางใช้พลังงานมากเราต้องทานก่อนทานนั่นก็ฉันน้ำประมาณไม่มากก็ประมาณสักครึ่งแก้วระยะหนึ่งแล้วก็เราทานเสร็จแล้วเราไม่ต้องทานน้ำเราไม่ต้องดื่มน้ำใช้ระยะเวลาห่างจากการฉันบิณฑบาตไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมงเราจึงทานสักแก้วหนึ่งดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งรู้สึกว่าการใช้พลังงานในการเดินทางนี้ไม่ค่อยเด่นเลยอาจจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้เป็นเพราะน้ำตาลในเม็ดเลือดมันยังอยู่ในสภาพที่เข้มข้นมันเป็นสารคาร์โบไฮเดรตมันยังอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยเด่นเลย There's another thing you have to learn on Tudong is that when you go and Bindabat, you just have to be content with what you get. And you're travelling from one place to another. It's not a regular route, so you don't know what you'll get. And then when you travel also, you have to work out how much water to take, because that will affect your body and your strength. And he said normally travelling actually drank very little water during the day, and especially after the meal. Hardly any water for an hour or two, because if you drink water, a lot of water, it dilutes all the sugars and the carbohydrates you get from your food, so you feel tired quickly. If you don't, then the energy from the food is there quicker, and you're able to use it more, so you can walk with more energy. And these sort of things you learn as you're walking. You learn how to do that, how to balance your body intake, your food, your water, so that you don't get too tired. เวลาเดินทางเหนื่อยๆกระหายน้ำเราก็อย่าเพิ่งไปดื่มถึงจะมีความรู้สึกต้องการก็อย่าเพิ่งไปดื่มอาจจะต้องพักซะก่อนให้มันรู้สึกมีลักษณะได้มีลักษณะมีอาการที่เป็นเกือบเป็นปกติแล้วค่อยดื่มน้ำอาบน้ำก็เหมือนกันไม่ใช่ร้อนๆแล้วไปอาบน้ำเลยจะทำให้เกิดมีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงในทางให้เกิดความไม่สบายก็ต้องระมัดระวังไม่นั้นจะกลายเป็นไข้เพราะอุณหภูมิขณะที่เราเดินนั้นแสงแดดบางทีมันก็มีร้อนจัดร่างกายสัมผัสความร้อนมากๆถ้าเรารู้สึกว่าต้องการเย็นเราจะไปอาบเลยก็ไม่ได้ต้องผ่อนคลายให้มันอยู่ในสภาพปกติถึงค่อยไปอาบน้ำส่งน้ำถ้าส่งน้ำประเภท ใช้ขันลดโบราณเราใช้ขันมือลาดลงในร่างกายเราอย่าไปลาดข้างบนก่อนเราต้องลาดข้างล่างก่อนเตือนให้ร่างกายของเราปรับตัวร่างกายมันปรับตัวได้แล้วถึงค่อยมาลาดข้างบนมันไม่ค่อยมีอาการอุณหภูมิก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเป็นปกติไม่นั้นก็กลายเป็นไข้เหมือนระฆังนี่แหละเหมือนระฆังที่เราตีเนี่ยแหละถ้าเราให้สัญญาณมันก่อนค่อยๆมันจะทนมันจะไม่ค่อยแตกคือสัญญาณนี่มันจะบ่งบอกถึงว่าจะต้องมีอะไรมากระแทกทำนองนั้นไม่เฉพาะแต่ในร่างกายคนเราเหมือนกันSaying another thing you have to learn is like when you're traveling, it's hot, you get thirsty. You shouldn't just drink when you're thirsty every time, because generally that doesn't satisfy or quench your thirst, and also it can have effects on your body, adverse effects. When you're walking a lot
and you feel thirsty, you get feeling more thirsty, best is actually wait until that feeling passes, because the feelings and these kind of feelings are impermanent. You wait until it passes and you're feeling more normal again, and then drink, rather than just rush to drink every time you think of drinking or you feel a bit thirsty. And you'll find that then you can drink and your water will really quench your thirst, and you can carry on again. You won't have to keep stopping for drinking. The other one is like bathing, the same. If you're walking, you're very dusty and very hot, you shouldn't just bathe because you feel hot. You should actually wait until you cool down and feel normal and then bathe. Otherwise, if you bathe when you're very hot and sweaty and you've been walking, often you won't feel the good effects of that bath anyway, and also it can give you fevers or it can give you a cold because you're bathing too quickly when the body's very hot. And when you do come to bathe, the way to do it, often the water is cold, so in Thailand you don't have hot water, you have cold water, so you always start from the bottom up. You go through the legs and the base of the spine with your dipper, and you throw the water around you and do your head last. So if you just throw water over you and throw it over the head, you tend to get a fever or a cold much more easily. You have to learn how to adjust your body to different conditions, and then when you're changing things, like when you're thirsty and you're taking water, or you're bathing when you're hot, or you have been hot, you have to give your body warning. So you start down below, do your legs first when you're putting the water on. It's like giving yourself a warning. The comparison was like when you're going to ring a bell. What was that, Kaylee? I didn't get it. We always kind of... when you ring the bell in the monastery, you always start with a gentle little tap, and then you build up to a big bang. It's like a warning vibration that the bell is going to ring. If you ever stay in Thailand, the monastery bells like that. It's that kind of idea. You're giving your body a bit of warning, so it builds up to the shock of the cold water all over it. การเดินทางไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นมันจะมีลักษณะที่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเสมอไป บางทีแม้แต่เรื่องการบิณฑบาตบางวันมันก็มีบางวันมันก็ไม่มีจะทำไงต้องรู้จักปฏิบัติตัววันไหนมันไม่มีเราก็ได้ฉันแต่น้อยหรือบางทีก็ไม่ได้ฉันนะแต่เมื่อวันไหนมันมากเราจะไปฉันมากเลยก็ไม่ได้ เราก็ต้องดูว่าถ้าฉันมากนี่มันจะมีปัญหาฉันพอสัดส่วนตามสัดส่วนของมันปกติเราฉันได้3ส่วนเราจะฉันแค่2ส่วนหรือส่วนครึ่งเพราะนั้นเนี่ยร่างกายจะไม่ปกติระบบเรื่องร่างกายจะรับไม่ได้ต้องระมัดระวังภาษาที่เราเรียกว่าพิจารณาอาหาร With food you have to reflect wisely on how to use food as mentioned for the body, but first of all you have to be content with the fact you're not going to get the food you want, because you're travelling and you meet new villages every day. Some of the villages they give you very little food, or occasionally not even any food at all. So you have to be prepared for that mentally, and then also adjust your body to that. And just because some days you might get a lot of food, if you go somewhere and they give you a lot of food, more than you can eat, it's not wise to just pig out and eat a lot that day, just because you haven't been eating much for previous days, because you'll run into trouble then. Your body will find it difficult to adjust to suddenly a rush of a lot of food. You might still have to control your food intake on the day when you get a lot of food, and just take 1 or 2 portions, maybe not your full bowl full or the full amount you would normally eat, because otherwise when you go back to other days you're getting less again. You'll find it difficult to adjust. So even something like food, you have to know how to eat little food and how to eat when there's a lot of food. And this is what this practice of
wisely reflecting on the use of food. That's what it involves. It's an ongoing thing. ค่อยๆก็รู้จักการจัดการกับร่างกายที่มันเป็นส่วนของสุขภาพ เพราะการเป็นอยู่ของด้วยทรงเราไม่ใช่ว่าจะได้ตามปรารถนาเพราะนั้นท่านยังไม่เรารู้อำนาจของความเห็นแก่ปากแก่ท้องในหนังสือท่านพูดอย่างนั้นไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องก็ต้องระมัดระวังบางแห่งนะเราไปในสถานที่ไม่คุ้นเคยเข้าไปบิณฑบาตเขาก็บอกว่าเขาก็มองพระในแง่เหมือนกับเทศทำนองนั้นท่านทานอาหารท่านจะไม่ทานเนื้อทานกับเมล็ดงาทำนองนั้นถ้ามันไม่มีเมล็ดงาจะทำไงแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ถือว่าในส่วนที่ร่างกายนั้นบางครั้งบางคราวมันก็มีส่วนที่มันมีเครื่องเกื้อกูลอยู่ในตัวของมันเองอยู่แต่เราก็ต้องรู้จักในการทำหน้าที่ของเราแต่ก็ไม่ให้มันเดือดร้อนแต่ให้มันพอประทังความรู้สึกของมันพอทรงสภาพจะได้ He's saying there's other issues involved with the reflection of food as well while you're on Tudong, because again you're going to villages and places that they don't know you, you don't know them, and they have different customs, different views about monks and what's right to offer to monks, and sometimes they won't offer you normal food because they look at you as something like a devata or a god, sort of. You need some special food, so they're not necessarily thinking, oh, this monk needs good wholesome food because he's walking. They're thinking more from other points of view, so they have their own customs and beliefs. So they might not give monks meat, they might give, so they either have to give sesame seeds. Yeah, that's one reason why you give sesame seeds. Just give sesame seeds to the monks, so you might not get very much, and it's just sesame seeds. Or if they don't have sesame seeds, they won't give anything at all because they think, I haven't got the right food, so they won't give anything. And so sometimes, when meeting that, one has to learn how to endure. And he said one does have there's certain energy in the body that a reserve there that can come out and help in those situations. But at the same time, you have to contemplate what's your bottom line for food, what's the minimum you can get by with, and not push yourself too much. You have to think, if I'm not getting enough food over many days, you might have to find somewhere where you're going to get some more food. It's not that one should just be ascetic and go without food endlessly. One has to also see food as a medicine, that you have to use it for strength for your practice, so you have to get some food sooner or later as well. ร่างกายของคนเราถ้าเราไม่ได้ใช้พลังมากระบบอาหารมันก็คงไม่สิ้นเปลืองเราจะสังเกตเหมือนกับเราอ่านประวัติพระพุทธเจ้าท่านฉันบิณฑบาตในลักษณะที่เป็นอาหารที่มีความสมบูรณ์เกื้อกูลกับร่างกายดังนั้นข้างหนึ่งอยู่ได้7 วัน 40 วันก็มีเพราะไม่ได้ใช้พลังงานอะไรอยู่เงียบๆอยู่เฉยมันก็เลยอยู่ได้แต่ถ้าเราใช้พลังงานอาจจะมีความรู้สึกผันผวนเหมือนกันแต่ท่านก็ไม่ได้ใช้พลังงานในส่วนของร่างกายใช้พลังงานอย่างอื่น Another factor with the contemplation of food is
what we're doing, our activities, our lifestyle for a particular time, at a particular time, will affect how much of our food energy we're using. So sometimes, if one's not being very active, one's maybe living very quietly, just meditating, not working, not walking, not travelling much, one can get by with a lot less food because one's not burning it up with a lot of activity. Whereas other times one is being active, one needs more food. If we read the Buddha's the biography, the history of the Buddha himself, his life story, sometimes the Buddha would live very quietly and get by with very little food. He might eat one good meal and then last for 7 days or even a few weeks on that, because he was being very still, very quiet, and not drawing on the body's energy very much. He's doing more, not doing anything physical. He's using more mental energy, doing different things. But if one does eat very little like that, and then one goes and starts working or moving around, travelling, then of course the body will start to go into a turmoil because it's using up more energy. So one has to contemplate that, what one's doing at any one time and what one needs to support that, or how much food one needs.ยิ่งเรามีสภาพ มีคุณธรรมของสมาธิมันก็ไม่ได้ใช้พลังทางส่วนของร่างกายอะไรมาร่างกายก็ทำงานเบาลงระบบการกระบวนการต่างๆมันก็เบาลงเหมือนกับว่าบางครั้งยังจะมีแต่ความอบอุ่นนี่ก็มันก็เป็นลักษณะส่วนหนึ่งในส่วนของร่างกายที่จะต้องมีในขณะที่เรามีส่วนปฏิบัติให้คุณธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมีขึ้นก็ไม่ได้วิตกวิจารณ์มาท่านยังอยู่กันได้อย่างสบายๆไม่ได้เกิดความรู้สึกในส่วนของความวุ่นวายอะไร So if we're practicing meditation and samadhi, developing samadhi, then as the mind becomes more still, then generally we have a lot more mental energy, and we don't need to use so much physical energy from food necessarily. We're more in touch with our bodies. When the body becomes very still, we've still got the warmth of the body, and we're becoming less physically active, so that we can get a lot of energy like that without having to eat so much. And of course, obviously mentally, when one develops more concentration, more samadhi, then worries about food, concerns about food and these things are also less. One thinks about it less, one's worried about it less. So again, one becomes more refined in the way one controls one's food intake and one's attitude towards food. And one isn't just giving in to desires and sort of always following, I want this, I want that. One's attitude towards food changes, and it becomes more something one can control and use wisdom to consume it.